Sali ka yiko n-nyɛ o zaŋ o bari taɣi tiŋ maa, saa ni miri maa, bua yɛligu nyɛla dini ni o mi kɔŋ kpe alishee n-nyɛ o zaŋ kpe baɣa yiŋ maa. Ti daa wuɣi na ka mali tahima, ka wundaba daa tim nuu pam ti paɣiya, domin napɔŋ tam kuli sola gbintam. Konyurila mi dolila kogaɣili lana, o ti booi ti o zuɣu. Tuuli ti daa dolila Naa Gbewaa tihi ni mɔri lan tooni n-ŋme nupuɣu ka suhi soli n-zaŋ Nɔdrafim n-yɛrila ti kpɛrikpɛritiba zuɣulan la barigu la m-paai wundaba. Yɛlimaŋli wuntizɔriba daa tim ti nuu pam ti nini tiɣiya, amaa tɔbu maa na lee bi naami, domin talahi yi paai nakɔha n-nyɛ o ni kɔrigi jɛŋkuno maa. Ma dabisili yi paai wubigi n-nyɛ o ŋun tutuɣu ni maa. Din daa wuhi laɣ shɛli ni di zaŋ tibi ti bari maa n-na bi paai, ka ti yina ni ti diɛm diɛma n-laɣim arizichi bahi kootu tɔbu maa ka ti mabia maa nya alaafee. Dini n-nyɛ Saving Lives Concert. Naawuni zaŋ ti nyɛvuya paai Asibiri dali, Saturday 1st July, Aliyu Mahamman Sports Stadium dundɔŋ ni, sokam daa yim na nti yo ka kpe, ka di pahi gba sɔŋsim zaŋ chaŋ ti mabia maa alaafee bɔnti polo. 20 Ghana cedis ka a daa yɛn yo, amaa VIP ŋuna, a ni ti kuli mali shɛm bee a yaa tariga. Baansi ban daa yɛn ti diɛmdi n-nyɛ fansi gadam. N ka tuma, yuŋ yi paai m bi dira, baby, m bi dira. Makasio. Hello, what's up? How are you? I go stop if I were you. Listen to what I have for you. Israhim, Wischal, Fadlan, Fresh MacD, Don D, Ataka, T-Bear, Flower Gaskiya, Abu Sadiq, Ahmed Adam, Don Ziggy, Prince Okla, Maimunatu Yunus Ladi, Fofana, MC Rahu, Tap Tax, Sharifatu Yisa, Afatu Feru, Nana Aisha, Umar Janda, Northern Best Dancers, ni comedians kaman Mister Ibu, Agboosh, Abor Maham, Ajana, Dakwali, One Way Comedian n-ti pahi Gonda. Ban tim nuu show ŋɔ ni nyɛ Zain Petroleum, Nuru Oil, My Time Guest House, Sagani TV, NTV, Zaa TV, Tawasul FM, Suhupiɛlli FM, Radio Tamale, Majority Radio, sokam ni mali nuu timbu Abdul Jalilu alaafee bomma soli ŋɔ zuɣu. Di zuɣu daa yina 1st July dali inside Aliyu Mahamman Sports Stadium ka ti laɣim sɔŋ ka o nya alaafee. Amaa dindali maa o daa n-tuna akpaaku maa zuɣu sokam nini bansi ni. Asanzanim ban daa yɛn be ʒii ŋɔ ni n-nyɛ Atta Isa, Saɣinarigu NDC parliamentary candidate ni Jack Sparrow of NPP, Tamaklo, Miɛŋ Tuunaa yɛla ka n yɛri a ŋɔ. Chief Somo Wura, Nana Agbazɔ, Yimna Aliyu Mahamman Sports Stadium, Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai 1st July, 20 Ghana Cedis, VIP ŋuna, a yaa ni ti kuli nyaŋ shɛm ka ti laɣim ka ti mabia Mister Abdul Jalilu nya alaafee.